Ke जों tabuk rojaban thangui tongo khorokni duetchong Mr. Samuel by Mr. Pohor ani ke जों tabuk rojaban borok rangri ni ma borok rangri mana tong thok ya ini kok thai tư tong người tong thok borok rangri mana tong thok ya ini kok thai tư Subrayong nono kebengin sum soklay zanya dike ang nini tono berkawo joy tombo Subrayong nono kebengin sum soklay zanya dike ang nini kono berkawo sumui tona bororok ragi mana Gomai kerai lelui tong furu opung bezawe pan ketal man mahal ini kok kai bai ang tong gei klayan tong gei mano Gomai kerai lelui tong furu opung bezawe pan ketal man mahal ini kok kai bai ang tong gei kaya tong gei mano kesang mahoro ri kutung man mahai nini kuriwo lengga mamano kesang mahoro ri kutung man mahai nini kuriwo hamjang mamano bororok rangri mana tong thok ya ini kok thai tư tong gei tong thok bororok rangri mana Karang sawai belai tong furu temu ke tangi gei nenggei hama ini kok kai bai ang tong gei khak sang tong gei mano khak sang ma kerai belai tong furu temu ke tangi gei nenggei hama kai bai ang tong gei khak sang tong gei mano sa tung hoki wo sa koloman mahal nini kuri wo hamjang mamano sa tung hoki wo sa koloman mahal kuriwa hamjang mamano bororok rangri mana
kok thai tươi tông gửi tông bororo grang ni mane kok tok ya ini kok thai tươi tông gửi tông bororo grang ni mane hambai aba haike no rok nai tong ni sini YouTube channel no ani YouTube channel le mung ke hayung ni pohor dan borma hayung ni pohor ni search kai ke rok manai ke tabok bin mo tongo bin mo rok manai ani ke Samuel se kosa Tetang sar sabe khanar di